a mi canal Juega con Ixi. ¡Yay! Hoy va a ser un diferente video, pero no más todavía de slime. Y bueno, bien, hoy voy a ver si mi slime está sticky, porque como claramente que yo perdón, yo voy a ver si mi slime está sticky. Porque estaba en este envase y estaba bien, pero bien duro. Y perdón por la luz que sale ahí, es porque está abierto esta cosa. Y este era muy duro, así que le tuve que poner agua caliente y hasta que se hizo así. Y bueno, no cabía acá, entonces lo tuve que poner en otro envase. Lo puse en un balde rojo, así que aquí se me lo va a traer mi tía. Gracias. Y entonces, aquí tengo mi slime. Lo tengo tapado porque no quiero que se me vaya a hacer nada más. Aquí está mi slime. Y bueno, vamos a ver si sale así. Sí sale, ok. Tiene como agua, pero es el agua que le eché, agua caliente. Claramente. Acá tengo unas pinturas que le voy a echar. Tiene algo ahí. Para, no sé. Sí, Mariana, ¿estás bien? Muy bien. Y con eso lo voy a estar echándole la pintura para mezclar. Aquí tengo unas pinturas y el color que voy a usar es este azul y este verde. Yo creo que no debemos. No, Cindy, no necesito. No, solo voy a usarlo de debajo. Yo tampoco. La vas a comprar Daniela. Prohibido, pues, no señor. Ok, voy a usar esto y le voy a poner ahí. Son muy parecidas. No, pero una cosa es el Mire, que tú también viste que son una delincuente. También otra cosa, ahí sale como una gana. Todo el mundo tiene realidad. Voy a mezclar el azul ahora. Bueno, no le eché mucho, pero está bien. ¿Por dónde agarro? Ahí donde nos encontramos nosotras, ahí van a estar. ¿Qué? ¿Qué onda con estas, Ahí están. ¿Quiénes son estas pinches que están en las A la madre. No pensé que es la diabla. Aguas. Y entonces, ¡Ay, madre! Yo pensé que nos ibas a dejar aquí colgadas. ¿Cómo ves? Si la diabla es de ley. yo tengo palabras y los días que estoy. Tú como que te pareces una actriz de la que sale en la película de Ok, infancia. ya le puse Si lo volviste a ver, diabla. ¿Qué azul. onda con ese nuevo look? Me llamo Amparo, mi amor. Uy, qué elegante. Ay, que la diabla nos haga algo. ¡Dani! Le voy a presentar a mi hija, que es lo más lindo que tiene el mundo. Ay. Mis amigas, Daniela. Hola. Uy, qué chulada. Mi mamá sí nos había hablado mucho de ti. Sí, también me habla mucho de ustedes. Pero que puras cosas buenas, Lo que se puede. Ok, ahora lo voy a poner verde. Vamos, ya vas a empezar, Hay muchos planes para ustedes, niñas. y nosotras hambre. Ay, no puedo ver Aquí eso. dieta y ejercicio, mis amores. Sobre todo para esta. Ángela. Aquí sí van a saber qué es tomar bueno y qué es comer bueno. Eso sí me fue muy. Cualquier cosa está mejor que la cárcel. Yo te la tengo. Ay. Oye, hace buen clima, flojitas. No, pues mejor que en la cárcel, seguro que sí. ¿Qué? ¿Una michelada? Ay, una chela. ¿Les costó mucho trabajo tener ¿No? Perdón. Perdón, amigos, pero no vamos a poder cortar eso. Yo sé que se cayó, ¿eh? Ok, ya le puse verde, así que tenemos que ponerle un poquito más. Estoy exagerando. Sí, pues es muy padre. No, listo,
cambiar. Mariana, ¿estás fumando marihuana? No. Es el humo de la inteligencia. Tan grosera. Lo dije, no te lo dije. Bueno. Y que ella haya caído en un vicio tampoco hace que entonces ahora se le pase a un monstruo. Es que yo no estoy diciendo que es un monstruo porque fuma marihuana, sino por la actitud, mira, es una caprichosa, consentida, malcriada, grosera. Se está burlando de sus papás, se está burlando de todos nosotros. Mi amor, bueno, entonces, calmate, tenemos que ayudarla. Tenemos que encontrar la manera de la respuesta. ¿Quién fue la persona que la metió en el vicio? ¿Cómo? ¿Por qué? ¿Dónde la consigue? ¿Por qué esa rebeldía? Bueno, entonces ayúdala a vos, pobrecita la niña. Sí, qué pecado. Ayúdala, vale. Mariana, por favor, muñeca, confía en mí. Confía en nosotros, abre la puerta. Mi amor. Ni puede abrir la puerta. ¿Cómo te fue? Ok, ahora me está pegando porque le dejé la Después te cuento pintura. con tranquilidad Sí, qué fue lo que hablé con mi jefe. Está en el cuarto. ¿Qué has sabido de mi mamá? Está aislada. Hablé con el psiquiatra. Ok, ¿Qué es la Santiago? le va a tener que echar detergente. Porque, Si quieres verlo. bueno, está verde, pero en la cámara no se mira mucho. No se mira mucho, se mira como todavía azul. Pero es verde. Señorita, ya llegó la hija de la señora Santana. Buenas tardes. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Bien, gracias. Sigan por aquí. Gracias. Fernando. Alviro. Mire lo que le mandaron. Muchas gracias. Muchachos. Bueno, y Muchas así gracias, es. gracias. Yo agarro estas colchonetas. Le voy a tener que Muchas echar más gracias. azul. Vete a Muchas gracias. Muchas gracias. Muy amable. Me voy a tener que echar más azul, pero en el azul no tengo mucho. Fuera rica. Nosotros no somos ricos, se lo puede comprar cualquiera. Cualquiera no, hermano. Si nosotros le echamos a la semana durmiendo en el piso. Tranquilos que esto es sí, hay un presente de una parte de maleta, nosotros otra vez para allá, con allá donde ustedes. está mi closet. Para que puedan Hay dormir dos cómodos. cosas azules allá. Sí. Hay dos cosas azules. Y una almohada para cada uno. Y Si hay una si cobija hay para una cada de uno esas, para que pero no allá den la madrugada. en Payaso. en closet. Yo sabía que usted tenía el Hay corazón. dos cosas azules. Hay una cosa ahí, azul. Dos donde está mi muñeca. Y ahí buscas abajo. Ok, bueno. Le tengo que echar más azul, pero de este ya no tengo, así que voy a... Miren, ya no tengo. Casi ya no tengo. ¿Ha comido? Bueno, ya come, pero solamente si yo le doy comida, porque no permiten nada con las enfermeras, ni siquiera se deja bañar de ellas. Me ha tocado a mí. Es que es muy raro, se lo juro, es como si estuviera aborreciendo a las mujeres. No es eso, lo que pasa es que con su hijo. Tú eres el enfermero que ella piensa que es vaina. Siga, por favor. Gracias. No lo tenés, fíjate. Es que no tengo mucho. Pero lo tenés. Pero no. Por acá. Muy bien. Aquí está. El doctor me dijo que tienen 15 minutos. Entonces, Sí, está perfecto, gracias. mucha suerte. Que sí, permiso. Se te va a poner en las manos. No va a ser mi culpa, yo no te lo voy a sacar. Bienvenidas a mi humilde hogar. Oh, pues gracias. Bueno, ¿ustedes quieren entrar a sus habitaciones? ¿Quieren comer algo? ¿Se quieren bañar? A mí me dan ganas de meterme a la alberca. Es mejor meterme en la alberca. ¿Qué puede? Mami, ¿con qué color puedes hacer azul? ¿Con qué color puedes hacer azul? Pobrecita mi mamá. Con amarillo. Celeste Y azul. ¿Y tú? Amor, tengo muchos sentimientos. Mamá, celeste y blanco no haces azul. Porque ya es azul. No, es con amarillo y azul. Amarillo y azul. Amarillo y azul. ¿Para hacer qué? Azul, azul. ¿Le conoces el estilo? Azul, azul. Azul con muchacha. Amarillo con rosado. No sé, yo estaba perdido. No sabes qué es. Así decidí. Bueno, estamos viendo qué color puede hacer azul. Comenten si
Comenten en los comentarios si ustedes saben cómo haces azul. Eso es nada. No pica. Aquí como se hace con un montón de color. Así es como yo me mezclo. Mentira, yo no mezclo así. Si miren que estoy viendo para allá es porque estoy viendo la tele. La verdad es que a mí me da como así ya curiosidad por saber cómo operan ustedes, ¿no? Y la verdad es que este tema de ser las nuevas reinas de la coca se oye como muy chingón, ¿no? Bueno, lo primero que tienen que saber es que en el mundo en donde nos vamos a mover, yo era la reina y señora. Yo decidía quién, cuándo. Con rosales morados. No se cometía un delito sin que yo lo ordenara, no sin que yo recibiera una bonificación, un porcentaje de venta. ¿Qué pasó entonces? Bueno, yo creo que lo voy a tener que dejar así como... Es como verde y azul. El pasado me alcanzó. Porque le eché un Pues imagino que montón de el resto de verde. gacha, ¿no? Ni siquiera eso. La guerra no ha terminado, Dani. ¿Cuánto tiempo te dijeron que iba a estar aquí? No me dijeron. El psiquiatra solo me dijo que estaban esperando que le bajen los niveles de agresividad para integrarla con otros pacientes. Y luego sí empezar un proceso de resocialización. Por favor, dime la verdad. 15 minutos. Tú como médico, ¿qué piensas? Hola, mamá. Soy yo, tu hija, Catalina. No quiero hablar con él. ¿Cómo te sientes? No, ¿cómo me plan? ¿Cómo creo que me siento? Apenas te pongas bien, vas a poder salir de aquí. Te lo prometo. ¿Y el señor es? El señor ya te lo había presentado, lo que pasa es que no lo recuerdas. Él es Santiago, mi esposa. ¿No se ve que soy yo? Eso es el Tito. Ay, mamá. Claro que no es el Titi. Es Santiago, mi esposo. Ese es el Titi. Usted no se cansa de decir mentiras, Catalina. Usted está casada en Bogotá con este señor Marcial Barrera. Y viene aquí unos días. Se la pasa para arriba y para abajo con este señor. ¿Hasta cuándo, Catalina? ¿Hasta cuándo va usted a seguir revolcándose en la cama de todos los narcotraficantes de este país? Eso fue lo que yo le dije. ¿Hasta cuándo va a seguir en la misma? ¿Hasta cuándo? Yo te voy a esperar afuera mejor, ¿sí? No, tranquilo, no pasa nada, yo espero afuera. Santi, por favor, te quedo metido. Mamá, escúchame. Han pasado 20 años. Yo cambié. Yo ya no ando con narcotraficantes. Yo ya no estoy casada con Marcial. Eso no se pasa, Catalina. Decir mentiras. ¿Para qué? ¿Para qué conmigo que soy su mamá? Para justificar toda esa plata que Ok, gané, amigos. tiempo, todas esas joyas, esa ropa fina para nosotros. Dígame. Que no se te vea la mano. ¿Sabe qué, Así. Catalina? Ok. Bye, amigos. Salga de vista, yo no la quiero ver.